Tos de las perreras. Lo que debes saber. La tos de las perreras es una enfermedad respiratoria altamente contagiosa que afecta a los perros. Se propaga rápidamente en lugares donde hay muchos perros juntos, como guarderías, parques y exposiciones caninas. Se transmite a través de partículas en el aire, contacto directo o superficies contaminadas. Es como un resfriado común en humanos, pero para perros. Los síntomas incluyen tos seca y persistente, arcadas y, en algunos casos, secreción nasal. La bacteria Bordetella bronchiséptica es una de las principales causantes, irritando la tráquea y los bronquios. El tratamiento varía según la gravedad, pero puede incluir antibióticos y medicamentos para aliviar la tos. La prevención es clave. La vacuna contra la Bordetella es tu mejor aliada. La vacuna es segura y efectiva para proteger a tu perro. Consulta a tu veterinario para saber si es adecuada para tu mascota, especialmente si frecuenta lugares con otros perros. ¿Necesitas más información o vacunar a tu perro? Visita Clínica Veterinaria Aragón. Nuestros expertos te brindarán la mejor atención y asesoramiento. ¿Cuál es el apodo más divertido que le has puesto a tu perro cuando tose? Déjalo en los comentarios.